Бэс ыйын 30 күнүттэн от ыйын 10 күнүгэр диэри Саха сирин киин куоратыгар үөрэнээччилэр дойдулар иккиарларынааҕы интеллектуальнай оонньуулара буолаары турар. Манна оттон ханатар этэххэ, норуоттар иккиарларынааҕы үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулара бастакытын Саха сиригэр 2018 С 30 сыллаахха июня по буолбута. 10 Ол онно июля буоллаҕына в Якутии балтараа пройдут тыһыынча вторые киһи хабыллан международные олус таһаарылаахтык, интеллектуальные күргүөмнээхтик таһаарылаах үлэни ыыппыттара. Манна тэрийээччилэринэн Саха Республикатын Быралыстыбата, Саха Республикатын үөрэҕэ уонна наука министиэристибэтэ, Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондата, ону тэҥэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет буолаллар. Манна аан дойду таһымнаах оонньуулар наука умсугутуулаах киэҥ эйгэтигэр дьоһун үктэл буолаллар биллэн турар ыччат дьоҥҥо кэлэр кэнчээри ыччакка. Быйылгы оонньуулар сүрүн соруктара хас хайысханнан ханнык түһүмэҕинэн буолуохтарай, ону тэҥэ хайдах форматтаах ыытыллыаҕай, төһө дойду кыттыыга сайаапка биэрдэ, ити оонньуу Саха сирин дойдубут ыччатын сарсыҥҥытын туһугар сүрүн түмүктэрэ туох буолуой? Күндү көрөөччүлэр, үтүө үкэһинэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн биһиги норуоттар иккиаларынааҕы үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулара диэн тиэмэннэн эфиргэ таҕыстыбыт. Эһиги олох күүһүгэр биэрини бүгүн саха телевидениетигэр көрөҕүт, истэҕит. Биһиги буоларын курдук быһа эфиргэ үлэбитин саҕалаатыбыт. 42 тутаҕас 97 уонна WhatsApp тиэмэ экраҥҥа суруллан турар. Эһиги бүгүҥҥү тиэмэбитигэр бу оҕолорго анаммыт тэрээһин туһунан ханааларгытын, этиилэргитин, ыйытыыларгытын көх-нэм буолаҥҥыт бүгүн кыттыыны ылаарыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Биэриэбитин саҕалыыбыт, үтүө киэһэни баҕарабыт. Норуоттар икки ардыларынааҕы бу үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулара диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиэхэ санаа атастаһа кэпсии-ипсии кэллилэр. Кинилэри биир-биир ататлаан билиһиннэртиибин. Кэлэр көлүөнэлэр тус сыаллаах пуондаларын генеральнай директора Владимир Анатольевич Егоров, ону тэҥэ биһиэхэ бүгүн бар Саха Республикатын Билим дьоҕус академиятын ректора Василий Климович Павлов. Итиэннэ Саха Республикатын Билим дьоҕус академиятын научнай-методическай үлэҕэ проректор Александра Васильевна Яковлева. Якутия International Science Fair үөрэнээччилэр норуоттар кыраларынааҕы научнай конференция конкурстарын тэрийээччитэ Айталина Владимировна Тимофеева. Туймаада үөрэнээччилэр норуоттар иккардыларынааҕы олимпиадаларын тэрийээччитэ Нюргена Михайловна Новгородова. Ону тэҥэ биһиэхэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн ботаническай саад дириэктэрин солбуйааччыта, науки о жизни, науки об окружающей среде, химические науки секцияҕа эксперт, биология билимин кандидата Александр Васильевич Кононов. Максим Кирович Аммосов аатынан Институт математика, информатика институтун информационнай технологиялар кафедраларын доцена, физико-математическай наука кандидата, методическай хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ, информатикаҕа жюри чилиэнэ Никифор Никитич Павлов. Үтүө кэһэннэ. Үтүө кэһэннэ. Дьэ, буолаары турар, 5 ыйын 30 күнүттэн от ыйын 10 күнүгэр диэри бу күннэр бэриллэн тураллар. Маныаха оттон ити этэн аһардым дии биирин билиһиннэрии 2010 сыллаахха буолан ааспыта Буолбута. дии. Олус үчүгэйдик онно ааспыта. Туохха эмиэ от ыйыгар хаҕылаабыппыт. Элбэх тыһыынчаттан тахха оҕо кыттыбыта, 400 тахха араас дойдуттан дьон кэлбитэ, элбэх эксперт, оҕолор улаханнык астыммыттара, кыттыбыт дьоннор. Ол кэнниттэн биһиги өссө омук ирдэригэр ырыттахпытына, биһиги туохпут ити символикабыт барыта оҕолор кэтэһэр буолааччылар. Ол иһин наайах бүтүм, тоҕо диэтэххэ бастыҥ университеттарга, Гарварга эҥин оҕолорун кэтэһэр дьыллары мин көрбүтүм. Ол иһин биһиги туохпут иһин биллэрэбит аан дойдуга дьоннор бээлэрэ астынаннар кэтэллэр. Холобур, таҥаспытын эҥин биэрбиппитин уонна ити били бэйэбит буоллаҕына туох оһуордааҕын туох биэрбиппит кыра да ол харысхалы буоллаҕына эмиэ бээ оҕолор кэтэһэр этилэр. Онон улаханнык туохха ити Азия өттүгэр билиннибиттэн итиэххэ сөп, ону таһынан Американнан эҥин бартынан. Онтон билигин бу хаҥа оонньуугут эмиэ тигинээн кэллэ. Түөрт сыл түргэн маайтык ааһан халла. Ону бу билигин буоллаҕына хаҥа технологиялар хайданнар биһиги өссө күүстээхтик уонна олус интэриэһинэйдик ыытаары сылдьабыт. Гибридный вариант диэн улахан научный тылынан билигин ааттыахха оннук диэн. Ону таһынан бу ааспыкка курдук тыһыынчаттан тахха эмиэ оҕо кыттар. Уонна эксперттарбыт элбэхтэр. Бэйэбит эксперттарбыт наһаа күүстээхтэр, биллиилээх дьоннор биһиэ кэлэн олороллор. Туохха Россия үрдүнэн биллэллэр, онно улахан туох бэйэбит дойдубутугар биллэммит элбэх оҕо кытта сатыыр Россия араас регионнарыттан, онтон Москваттан куоталаһа куоталаһалар. Холор биһи үчүгэй баҕайытык туох ыыппыппыт. Бу иннигэр буоллаҕына холобур селекция курдук отбордаан көрдөрөн оҕолору тэҥнээн. Холбоон көрөн ол түмүгэр буолла элбэх оҕо эмиэ кыттыан баҕарар этэ. Оттон ол үксүлэрэ буоллаҕына билигин онон туһананнар наукаҕа чугас буоллулар. Онон биһиги улаханнык астына сылдьабыт тэрийээччилэр. Онтон билигин кэпсиэхтэрэ хайдах бу хас арааһына хайысханнан үчүгэйдик үлэ барбытын туһунан. Оннук. Өрөспүүбүлүкэтигэр усайна бу оҕо ыччат маны үөрэнээччигэ дии бу билим өттүгэр улахан болҕомто ууруллар дии. Олус улахан болҕомто. Онон бу ол туотна хотурутааты баһарыллыбыт эһиги хаҥа дьиэлэннибит да аны дьиэлэннибит оҕолор билигин онно дьэ үлэлии аҕай сылдьаллар күн аайы онтон түүннэри күнүстэри диэххэ сөп ол тоҕус кэнниттэн да кэллэххэ иһин биир үлэ хамсаныы бара турар буолар бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр иһиргэ ханнарык көрдүөрдэринэн сылдьанарыннар онно хир устун хилла сылдьаннар курдук тугу эрэ кэпсэтэн быһааран уруһуйдаан хуотту олорор буолаллар онон улаханнык хамсаныы бөҕөтө ити дьиэбит киирбит олус үчүгэй, онон улаханнык махтанабыт биһиги Роснефть курдук улахан биһи национальнай нефтяной компаниябытыгар, онно көмөлөспүтүгэр уонна бу биһиги буолла инники көлүөнэ фондбут буоллаҕына улаханнык үлэтинэн биһиги ити хаччыны бартын буламмыт туттубут диэн онтукпут олус туһалаах кэмигэр буолла. Оннук Александра Васильевна, итиҥтем дьэ бу быйылгы ити унаа сылаакка буолбут этибит Оны быйылгы буолар холура бағар туора уратылаахтара буолуу эбиллии ди ис хоһооно усана хайдах буолуой? Бу Василий Климович эппитин курдук гибридный форматтаах диэн быһаарбыппыт. Концепцияны дьүүллүүр кэмигэр бу Владимир Анатольевич ол туһунан эмиэ этэн аһарара буолуо. Программный комитет председателэ уллаа дии бу хайдах бу гибридный форматы толкуйдаатыбыт диэнгэ. Онно оттон икки сылы быһа бу пандемиялаан олордубут. Республика даҕаны, Россия даҕаны араас ньыманы туһанарга үөрэннибит диэхпитин сөп дистанционнай форматтар игин биир өттүтүнэн эмиэ туох эрэ үчүгэйдээх диэххэ сөп. Ол иһин оттон бу концепцияны толкуйдуурга ити итинэн сибээстээн да гибридный формат олус табыгастаах буолуон сөп дии санаатыбыт. Ону боруобалааммыт биһиги икки сыл инникигэ хардыы кэмпириэнсийэбитин Zoom нөҥүө ыыттыбыт бу республика оҕолорор. Хас биирдии улуустан бары кыттыннылар оҕолор. Балтараа тыһыынчаттан тахха оҕону икки сылы быһа Zoom нөҥүө экспердэр бу кэтэхтэн кэтээн көрүү диэн буолар да хайдах да эксперттэр сыаналааннар да иһин бэрэбиэккэлээн көрөммүт чэ маннык таһымҥа даҕаны атын дойдулары кытта биһи үлэлэһэн да бу конференцияны олимпиаданы игин ыытыахпытын сөп эти дии санаатыбыт. Оннуттан бу реактор платформа диэн цифровой платформаҕа биир тэрээһини эмиэ ыыттыбыт «Открывая мир» диэн программаҕа. Онно тыһыынча үс сүүстэн тахса оҕо сүүрбэ аҕыс Арассыыйа регионуттан кыттан бу бастакы түһүмэҕин бу оонньуубут инники бастакы түһүмэҕин онон ыыттыбыт. Интерес баар курдук оҕолорго бастакы чинчийиигэ хаамыларын оҥордулар. Онно онтон сүүмэрдээн талан ыламмыт бу норуттар иккэрдинээҕи оонньуубутугар ол оҕолор кыттан эрэллэр. Москваттан, Московскай областан, Бурятияттан, Липецкайтан, Пензаттан тан да элбэх оҕо чай бу баҕатын биллэрэн кыттан бу оонньууга бу эрэ күннэргэ буолбакка эрэ ити бу март ыйыттан да саҕалаан уже үлэбит бардаҕа дии. Онуттан атын ити тэрээһиннэри ырытан көрдөххө хайдах ыытаары олорон диэтэххэ сиһилии бу мин коллегаларым кэпсиэхтэрэ. Гинэн баран эттэххэ биһи прокторин системаны туттаары олоробут, модулу туттаары олоробут, телеграм туттаары олоробут, зум туттаары олоробут да, онно точка кипения диэн Илиҥҥи Хотугулуу федеральный университет бу пространствотыгар эмиэ үлэлэһээри олоробут. Онон туох баар ити баһылаабыт ньымабытын барытын туһанаары олорообут бу гибридный формат диэнгэ. Владимир Анатольевич, үтүө киһинден. Отон бу интеллектуальный юллары төрүттээбит, толкуйдаабыт киһи эн дидэхпин хыспатын буолуо. Дьэ, кэпсээтэргин бэйэн санааҕын эттэргин. Международный интеллектуальный оонньуулары туһунан кэпсээтэххэ, биһи аан бастакыттан именно бу маннык ыытабыт диэн толкуйдаабатахпыт. Ону кэпсээтэххэ, 2013, 14, 15 сылларга төннүөххэ наада. Онно оччотооҕуга мин физико-математический форум генеральный директорын анаммытым 13 сылга. Онно биһи тон коллективынан күүскэ толкуйдуур этибит. Хайдах бу дьоҕурдаах оҕолоргутта сөптөөхтүк дьарыктаныахха сөбүй, Хайдах итини үрдүк таһымҥа таһаарыахха сөбүй диэн. Ону отон этэллэрин курдук күүстээх буолуох баар булаххына күүстээхтэр кытта алтыһыахтаах кулаан. Ол иһин биһиги элбэх сир дойдуну кэрийбиппит. Россияда иһинэн хаамай бастыҥ оскуолалары кытта билсиппиппит, договор эҥин түһэрсиппит бииргэ үлэлэһэрбитигэр. Уонна ол курдук холобур ти Московскай уонна Новосибирскай специализированный учебно-научный центрдары кытта бииргэ үлэлэһэн биир холобур маннык лааҕыр тэрийбиппит. Онтон булана все-таки аан дойдутааҕы уровеньга тахсыахха наада дии санааммыт хаамай үөрэҕиригэ таһымнаах үрдүк таһымнаах дойдуларга дьиэппит. Василий Климовичтын онно дьиэппит, холобур Южная Корея дьиэппит, Гонконгга дьиэппит, Сингапурга дьиэппит, Финляндия дьиэппит. Билэрги курдук ити хаамай хайдыылаах дойдулар үөрэх өттүгэр. Онно булаана биһиги эмиэ хаамай маннык бастыҥ оскуолалары кытта билсиэ диэппит. Онно булаана биһиги үөрэтэн көрбүппүт. Хайдах оҕолору кытта дьарыктаналларый, тугу үрдүк сыаналыылларый эҥин диэн. Үөрэх ньыматын. Аа, үөрэх ньыматын. Онно булаана биһиги булаана оччотооҕуга биир маннык международный тэрээһиннээх булаппыт. Международная олимпиада Туймаада диэн. Туймаада. Аха, ол 1994 сылтан ыытыллар. Ол туһунан биһи барыларга ол кэпсии сатыыр буоллахпыт дии. Бу маннык олимпиадалаахпыт, манна кэлин кыттыҥ, эҥин диэн. Ону дьоннорбут, конечно, интириэһиргииллэр. Ол гынан баран кинилэр ордук биһи айылҕабытын игин интириэһиргии курдуктар. Ол биһи олимпиадабытын, тон састааппытын көрөллөр, тон үчүгэй дииллэрин, гынан баран хайдара кэлиэхтэрин соччо барбаттар. Ону биирдики Сингапурга ити Ли Куан Ю бэйэтэ тэрийбит оскуолата бар. Естественно-математическая школа. Ол халаячыта буоланна маннык диэбитэ. Саха сирэ наһаа үчүгэй, биһиги кэлиэхпитин наһаа баарабыт. Ол гынан баран биһиги олох туһалаахтык кэлиэхпитин баарабыт. Эһиги хаамай күүстээх оскуолалары ыҥырдаххытына, дойдулары хайдылаах дойдулары ыҥырдаххытына, оччону кэлиэхпит диэбиттэрэ. Вот оннук сыаллаах хоруктаах отон диэбитэр төннөммүт, отон токуйдаатахпыт дии, тугунарбыт диэн. Туохтан аҕалыыбыт диэн. Да, туохтан аҕалыыбыт диэн. Ону булан биһиги өссө биир өттө диэн маннык ити физико-математический форум Ленский край бу Никифор Никитич олох хаалыныттан бар. Уонна билэр, олобур ити олох олимпиадный хынтыр этэ. Ити физико-математический форум тэриллэ иннинэ биһиги холобур олимпиадаларга ситиһиилэрбит наһаа буолбата этилэр. Ону тэрийэн баран дьэ олимпиадаларга Россия таһымыгар миэстэлэһэр буолбуппут. Хөп. Ол иһин тоже билигин биһиги кыркы тохтолгорыахпыт. Ол туһунан кэпсиэхтэрэ олимпиада. Дьэ, дьэ. Өссө да инникитин элбэх биһини күүтэр кэтэһэр, арахсыман биһини кытта болун. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетигэр бүгүн олох үөһүгэр биэригэ биһиги 5 30 күнүттэн 6 күнүгэр диэри буолуохтаах бу норуоттар иккиарларынааҕы үөрэнээччилэр интеллектуальнай оонньуулар диэн тиэмэнни биһин эһиэхэ ырыта кэпсии сырдата олоробут. Биһиэхэ бу маны төрүттээбит дьон-сэргэ итин оттон сүүрэ-көтө тэрээһиҥҥэ сүүрэ-көтө сылдьар бүгүҥҥү биһи ыалдьыттарбыт кэпсии ипсии сырдата олороллор. Реклама бары хиннигэ биһи бу Владимир Анатольевичтан хайдах аҕаламмытай, туохтан аҕаламмытай диэн үчүгэй баадык истэ олорбуппут, ону хитэрэн биэрдэргин. Аха, тон баҕар наукуну кэпсиирим буолуо, отуна баран тон интириэһини түгэн диэххэ. Аан дойдуга ити олимпиаднай түгэр интиригээбэттэр эбит дьоннор. Холобур финнэр олох интиригээбэтэхтэрэ. Чинчийии өттүн, проектнай өттүн интириэргииллэр эбит. Дьоҕурдаах оҕолор онну кайнары қойды. Ол иһин биһиги Малая академия дьоҕус билим академиятын тэрийбиппит. Онно ити туохпутугар үрдүк таһымнаах тэрээһини ыытыахха диэн, именно конференцияны ыытыахха диэн токуйдаабыппыт. Онтон булан ити биһи салалта өттүгэр уже оннук предложение биэрбиппит, оннук ыытыахха диэн. Ону буллаана концепцияны хайдах буларын ыртан-ыртан баран олох улахан олимпийский оонньуу курдук буолан таҕыста. Элбэх хайысхалар хороҕо конкурснай, хороҕо конкурснай хуох, хороҕо олимпиаднай, хороҕо проектный исследовательскай хайысхалар буоллар. Оннук тэрээһин буолан таҕыста. Международный интеллектуальный игры диэн. Ону тиник интириэһинэй. Дьэ, хайдах туһутан аҕалбытын иһиттибит, олус тэн интириэһинэй. Хайысхаларынан арахсар дии. Кыргыттар баһаалыста биир-биир бэҕэт кэмпириэнсийэҕитин диибин дуу, кэпсээн билиһиннэр аҕалаатаргыт. Биһи буоллаҕына Science Fair ол аата Англия тылыттан тылбаастаатахха билим дьаарбаҥката диэн ыытабыт. Ол аата оҕолор бэйэлэрин научнай салайааччыларын кытта чинчийбит, үөрэппит тиэмэлэрин кэлэннэр дьон-сэргэ уонна дьүүллүүр сүбэ Дьүүлүгэр таһаараллар, көрдөрөллөр уонна кэпсииллэр. Холобура, тон биһиэхэ чугас инникигэ хардыы конференция булу, ол курдук форматтаах гынан баран, быдан аан дойду таһымыгар, аан дойду араас холобура постернай сессия форматын туттан маннык саҥардыллыбыт туох диэххэ конференция диэххэ син. Икки түһүмэхтэн турар. Бастакы сүүмэрдиир түһүмэх бу буолан ааста. Сүүсчэкэ кэриҥэ үлэттэн аҕыһынча үлэни таллыбыт. Уонна бу оҕолор от ыйын 5 уонна 10 күнүттэн күннэригэр кэлэн үлэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Ким эрэ дистанционно көрдөрүө, ким эрэ илэ бэйэтинэн кэлэн бу үлэтин кэпсиэҕэ. Вот эти проекттар туһунан эттэххэ, холобура, ис хоһооннорун хайдах буолар? Биһиэхэ түөрт хайысханан арахсан үлэлиибит. Бастакы хайысха математика, информатика, компьютерная наука. Иккис хайысха физика, астрономия уонна инженерный наукалар. Үсүһэ науки о жизни, ол это биология, да, медицина, ону таһынан бу айылҕа үөрэҕэ. Уонна төрдүс бүтэһик секция социальный гуманитарный бу дьон киһи дьон тугун үөрэтэр наукалар тохтор. Сөп. Көрөөччүбүт биһэ кыттыһар дииллэр, эпирге таһарыккайын үтүө киһи буолуҥ. Алло, здорово, Алло, истэбит. А, Покровскайты Май Скрябин. А, Ерман Ильич доктор, ман студияға хилебет биһэхэ. Мгм. Хаҥараҕын? А, хаҥара, хаҥара. Дьа, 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 иһиллэҕин истэбит. Дураба. Тобу олус үчүгэй теманы тары арый букутуттан олус үөрдүм. Уонна туох баҕа санаабын этэбин. То патриот киһи быһыытынан мин ото бу саха оҕолоро үөрэхтэнэн академик буолалларыгар баҕара саныыбын гынан баран Владимир Петрович Ларионов кэнниттэн биир да академик тахсыбата диэн хом санаалаахпын. Ити 30 сыл чугаһатан эрдэҕэ дии. Онон полный академик тахарыгар хайда эрэ баҕара саныыбын. Уонна ити үөрэтии хаачыстыбата хайда эбитэ буолла мин оттон туох ыытан тургута тургута көрөөччүбүн оҕолору. Ону туох диэн ыйытабын? Тэ ыраата барбакка бу студент диэн туох киһини диэбитэхпинэ буоллаҕына, это биһи туох колледж студеннара билигин дииллэр. Ону буоллаҕына ол студент буолбатахха дьиэтэхэ өйгөнөллөр. Ону академия үөрэнэр дьону туох дииллэрий диэтэхэ эмиэ студент дииллэр. Ол слушатель академия диэн олор билбэттэр эбит. Отон элементарнай тугу хааса үөрэтиэххэ баара дии саныыбын. Ону иһи туох диигит? Сөп, баҕа санаан ыйытыын иһин махтанабыт. Дэнне хоруйдуоххайыҥ эрэ. Ото дьиҥин эттэххэ, туох хаамай бастыҥ буоллаҕына үөрэххэ киһи токуйдуур буоллаҕына икки туох үрүн өрүттээх, ону мин дьиҥин эттэххэ мүһэ билэһэбин. Холобур буоллаҕына киһи грамотный буолуохтаах, ол аата тылы билиэхтээх үчүгэйдик. Уонна ону таһынан математиканы тоҕо диэтэххэ математика туох баар наукалар туохтара буолар. Олоҕо буолар. Онтон барыта хайдан таххар. Уонна онтон критическайды токуйдуурга үөрэтэр. Ол киһи бэйэтэ бэйэтэ санаатынан бэйэтэ токкуйдаан быһыыга буолуон эбэҥин диэн хаарбаҕалаан туран токкуйдуохтаах. Ол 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 оччоҕунара кини бэйэтигэр тылын туохтур. Холобур биһиги тылтан эҥин хатаспат буоллахпыт. Холобур ханнык эрэ ааттыахпытын бу студент, бу студент буолбатах диэн хыллар баран истэхтэрин дьон туттара уларыйан иһэр. Холобур билиим буоллаҕына омук иригэр студент диэн школьниктарын барыларын ааттыыллар. Холобур, оскуола студена дииллэр, туох дииллэр. Хеп толата дьиҥнэттэххэ былыргы били латинскай тылтан ылар буоллаххын үөрэнээччи диэн таххар. Онтон биһи дойдубутугар буоллаҕына ону билигин туох диэн этэбит атыннык утой уларыттыбыт эмиэ бу концепцияны. То диэтэххинэ биир кэм турбат уларыйа турар. Динамический уларыйа турар үөрэҕири. То диэтэххинэ хайдыы бара турар. Ону биһи олохпут эмиэ кэнниттэн эккиритиэн иһэр. Ата ким Владимир Анатольевич өйдүө баһарын эми. Вот этэттэр академик хаһан кэлиэ диэн эмиэ долгуйар. Да, академик кэлэрэ диэн туох системнэй буолуохта барта. Тоҕо диэтэххинэ, улаата наука хайда турарыгар биһиги ханнык эрэ кэмнэргэ тоҕуһуон исэн сылларга учуонайдар аҕыйааннар, ыарахан соҕус кэмнэргэ буоллаҕына дьон били науканан дьарыгырбат эҥин буола сылдьыбыта, үксүгэр буоллаҕына туохха атыыга эргиэҥҥэ бараннар. Инньэ гынан дьон ахсаана аҕыйаан буоллаҕына билигин 30 сылыгар кэлбиппитигэр киһибит туох буолан хаалла. Онтон билигин таххар оҕолор хэптэ дьигинэ эттэххэ уонча эҥин сылынан баар буолуохтарын сөп. Холобур, сүүрбэччэ сылынан ол ол оҕолорбут үөһэ тахыахтар. Онон инти наука туохтаах буолар лак диэн аттылар. Ол аты буллааны бириэмэннэн көрөн буоллаҕына уһаан кэҥээн туохтаан биэрэр. Ол иһин билигин оҥордохпутуна биһиги буоллаҕына уонча сүүрбэччэ сылынан туох ылабыт. Туох бар бартын булан ылыахпыт. Отучча сылынан да. Өпкөтөҕөн. Өп, тэбиһити эми битер киириэххэ эргиллиэххэ Ньурген Михайловна. Биһиги сүрбэ тохсус төгүлүн норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпиада Туймааданы ыытаары олоробут. Историятыттан кыратык сырдаттахха, 1994 сыллаахха бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн ураты дьоҕурдаах оҕолор диэн президентскай программа ылыллыбыта. Ол программа аннытынан бастакы Туймаада Олимпиадата ыытыллыбыта. Ол курдук билигин сүрбэ тохсус төгүлүн ыытыллаары турар. Аха, бастакы Олимпиадаҕа тас дойдуттан, Аляскаттан уонна чэ икки тас дойдуттан уонна биир Россия куоратыттан уонна Саха сириттэн кыттыбыт эбит буоллахтарына, быйыл алта тас дойдуттан уонна алта Россия куораттарыттан кыттааччылар кэлэлэр күүтүллэр. Аха, онна быйылгы Олимпиадабыт саамай уратыта диэн буллаҕына, бу норуоттар икки ардыларынааҥы интеллектуальнай оонньуулар истэринэн ыытыллаары турар. Ону таһынан Василий Климович эттэ, Александра Васильевна сырдатта, гибриднэй форматынан ыытыллаары турар. Ол эбэтэр сирэй кэлэн кытталлар уонна кэтэхтэн кыттыы эмиэ баар. Ол кэтэхтэн кыттыыга прокторинг видео нөҥүө кэтээн көрөөһүн программанан туһаныахпыт. Уонна бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет көмөтүнэн Moodle программанан ааһыаҕа Олимпиадабыт. Бу маннык гибридный формат киирэн быйыл биһиэхэҕэ Сингапур, Румыния, Иран курдук ыраах тас дойдулартан үөрэнээччилэр кыттар кыахтаннылар. Тон кэтэһэ сылдьабыт кытталларын, көхтөөхтүк кыттыылалларын. Уонна быйыл хаһыҥҥытааҕар даҕаны элбэх кыттааччы кэтэһэбит. Холобура, 400-тэн тахса кыттааччы кэлэр, онтон сүүһэ сирэй кыттыахтара, үс сүүһэ кэтэхтэн кыттыахтара. Онна бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, быйыл математика олимпиадатыгар саамай элбэх кыттааччы заявкатын биэрэн турар. Ол курдук 138 оҕо кыттыахтаах. Онна саамай сылтан сыл элбээн иһэр, ол быйыл 400-тэн тахса оҕо кыттынылыахтаах. Туймаада диэн туусынан бу Олимпиада хакарыгар буолбукка усунан киҥни биллэр ди. Да, киҥни биллэр. Уонна ити курдук өтө этэллэр де холобура оҕо сайдарыгар элбэх кинигэ ааҕыахтаах, элбэх оҕому кирин көрүөхтээх, кыра эрдэҕиттэн диэн этэллэр диити учуонайдар даҕаны элбэх маннык хайдылаах омук дьону кытта кэпсэтэ алтыһыылниэхтээх диэн ди. Хөп, ото бу Нюргианы хитерен биһиэхэ Александр Васильевич этерен болу ди. Никифор Никитич. А, Никифор Никитич. Ага. Туймаада Олимпиада. Биллерин курдук бу Туймаада Олимпиада биир бар суох хаам үчүгэй проект болар. Бу образование бэхэр саха эригэн. Ол саха эригэн хаам үчүгэй туох проект болан кини естественно регламеннаах булла дия. Ол регламеннан бу методическая комиссия тэриллэр. Ол аата онно киирбит дьоннор задача бэлэмнииллэр. Вот, мин ол комиссия председателі болабын туохха информатика. Вот, онно буоллаҕына биһиги кимнээх киирилэр диир буоллахытына бу университет туох преподавателлара чуолаан эттэххэ информационная технология кафедратын үлэһиттэрэ уонна биһиги студеннары кытыннарабыт. Урукку бэйэбит оҕолорбут бу Туймаада кыттан, бу интеллектуальнай международный олимпиада кыттыбыт оҕолору. Вот кинилэр билигин туохха Москваҕа, Санкт-Петербурга үөрэнэ сылдьаллар. Холобура ылан көрдөхө кимнээх кытталлар диир буолан бу Никита Семенов кини высшая школа экономики үөрэнэ сылдьар. Онтон ким Зыков Тимур буоллаҕына МФТ-га үөрэнэ сылдьар. Уонна бу биир баар суох үс өссө киһибит буола Яндекс үлэлии сылдьаллар. Вот ол биэс киһи биэхэ бу Москваттан көмөлөһөллөр. Уонна биһиги сыл аайы сыл аайы буллай бу туохха хайыбыт туохтары биллэр специалисттары кытыннара сатыыбыт. Холобура биэхэ быйыл Волчонков Сергей Геннадьевич диэн киһи кэлэр. Кини бу Россия үрдүнэн биллэр киһи. Кини Туохха математикаҕа, информатикаҕа член жюри диэн аатырар биир баар суох уонна методическай миссия киирэр киһи. Вот. Онтон тугунан кэпсиир буоллаххына бу хайдах ыытыллар диэн этэр буоллаххына бу 2 күн ыытыллар олимпиадабыт. Онно күн аайы түөттүү биэстии задача бериллэр. Вот. Онно билигин биһи дьоммут бу задачаба бэлэмни дьыллар. Биһи эмиэ бу дистанционный тугунан ньыманнан тутуһанаммыт билин туохтубут бэйэбэбитин Москва ол сөру а да все умнан кэн эпетим де бу Румынияттан эмиэ биһиэхэ бир член жюри бар. Андреско диэн кини уже биһиэхэ иккистээн кыттан эрэр. Вот. Инньэ гынан биһи билин ол дистанционно ньыманнан көрсө хас задачатын бартын обсуждайдаан бу иккис чыгла уже барта бэлэм булахтаах. Вот. Александр Алексеевич, махтал. Билигин биһиги тохтолго барабыт күндү көрөөччүлэр. Бу эфир көрүлүүбүт, түлүпүөннэрбитин экраҥҥа эһиги көрөҕүт. Маннаттан эрийэн, эбэтэр суруйан, ханааларгытын биэрээриҥ. Биһиги бэт турuna хоруйдуохпут. Биһини кытта ол. Үтүө киэһэ буоллун. Бэс ыйын 30 күнүттэн 30 күнүгэр диэри буолуохтаах норуоттар кирдаларынаах үөрэнээччилэр интеллектуальнай ньууларын тула бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут, реклама кэнниттэн эргиллэбит. Алекс, биһиги оттон ити шубат Туймаада Олимпиада туһунан кэпсэттибит. 29 сыл бэлиэр ыытыллар быйыл. Эти отун немектиидир буолла. Маны хотон Владимир Петрович иннээн эмиэ эбэн биэрдергин. Онну мин Туймаада олох эмиэ сыһыаннаах киһибин диэххэ, тоҕун алталтан жюрилыр этим. Олимла билетехпин барыбын. Эти Румынияны этте Никифор Никитич жюриден кинилер булан олох аан бастакы олимпиадаттан биир да тохтобулаһуох олох бары олимпиадаларга кытталлар. Билигин өссө жюри буолбуттар. Вот онно булан кинилер ол оҕолоро дигинен күстээх оҕолор ыыталлар, сборнайдары ыыталлар. Вот онно булана оҕолор ол түмүк үчүгэй түмүктээх кэлээччилэр обычно призер им буолалар, победитель буолааччылар. Онно буланы президент Румыния кинилэри лично көрсөөччү. Дворегигер. Дворегигер. Ага, Оҕолору диэ. Да, онно ол оҕолор экзамены үөрэххэ киирэллэр. Казахстаҥҥа эмиэ оннук. Биһиэхэ манна Туймаада миэстэлэспит оҕолор үрдүк үөрэххэ экзамены киирэллэр. Вот, он эти биир түгэн өссө кэпсиэхпин баарабын, ти Сингапурга бара дьиппит диэн эпитим батта. Ли Куаньи оскуолатыгар. Онно кинилэр буланы манна все-таки Туймаада кэлбиттэр аан бастаан. Вернее, аан бастаан Азиатская физическая олимпиада кэлбиттэрэ. 2017 сылга. Ол кэнниттэн ол же сылга Туймаада кэлбиттэрэ. Онно буллаана күүстээх оҕолор кэлэр булахтан ыраттан. Онно буллаана интеллигенция диэн биһиги буолбут Андрей, Максим Андреев диэн биир баллын иники түспүтэ. Аамай туох высшая лига. Ону булан онтон даҕаны хайдар маннык туохтаатылар быһылаах, кыһыылар диэх хайдах ту. Онтон өссө аныгыскы эмиэ өссө күүстээх оҕолор кэлбиттэрэ, эмиэ хотторбуттара. Эмиэ Максим кыайбыта. Онтон үһүстээн уже кэлэн кыайбыттара Сингапурдар. Күн баран Максим уже но вот уже механико математический факультет МГУ студента буолбута онно уже. Хас оттон кыйтал хыртаай улаат. Олата дигинен биһи таһыммыт дигинен куһаҕаны куһаҕаны хуох диэххэ. Биһиги сахалар биһи холобур образование түгэр Россия лидерга лидердер истире киириэхпитин баарыбыт. 15 иһигэрэгин диэн ону хорохтор хайдары итэҕэйбэттэр курдук. Ону дигинен биһиги дьоҕурдаах буоларбыт күүстээхтэр. Атын дойду тэҥнээтэххэ дии. Регионнарга. Сөп, Александр Сергеевич. Мин бу ааспыт бастакы интеллектуальный оонньуутун кыратык кэпсээрим Бу төрт сыллаата 2016 сылга июльга бастакы оонньуу болгаады. Онно миигин экспертинэн ыҥырбыттара. Туох биология, химия, естественные науки диэн этэ. Мин секциям. Онно тиийэн бастакы тиийэрбэр наһаа интириэһин этэ. Тоҕо диэтэххэ, это туох диэххэ не зря Science Fair диэн ааттыгар уһаах. Это билим дьаармаҥката диэн. Вот, например, эн дьаармаҥка кэллэххинэ, туора куһан товар бар, туора үчүгэй товар бар, ону ох супер үчүгэй товар бар. Ону дьонно табан ылан ханнык эрэ үчүгэй товары булан ылаллар. Вот. Эрэри билим эттинен. Ага. Только билим этте, конечно. Ону онно ынырык үчүгэй, ол просто киһи сөҕөр үлэлэр баар баар этилэр. Оны ол быыһыгар дьэ хоччото суох эмиэ баар этэ. Дьэ ону признаю. То диэхэ, конечно, маннык билигин полностью товар устук. Бу билигин бу Айталиналыын биһи таҕа оҕоробут. Бу билиҥҥи буолар жарманка тугун участник участниктар. Оны да кыдык ыарахан. То деді қынаха үчүйдер, әме дағаны. Оны жон тоттаған олар устук. Оннук. Она ол наха үчүйті. Хетті хүз бейхоноға күтті бұт онны. Хетті хүз бейхоноға о хетті дойдуттан, онна 11 Россия регионуттан. Ага. Элбэх киһи. Онтон бараларын ол бараларын истен. Бараларын стендовый да сессияға, очный да сессияға бараларын истенмит. Оны таламмыт. Жа хамай жа крутой дьоннору буган угам убуппут. Кыдык крутой. Потому что үчүгейттен үчүгей тавардан ыныргы устуга. Онно жа бир тугу кепсәрен икки пример курдук. Бире ким денете? Нурдаулет Таумергеновтен Казахстан уола бар. Кини ол сүнтирehine. Бу истибе дьоннор маннык жестына харалгар. Оны кини киндерге туох тылбашы курдук айбыт. Перчатка илигер кетагат. Оны жол, например, сурдоперевод тем барытты. Оны ол маннык кепселлер. Язык глухонемых тем булгады. Оны кепселлери перчатка датчик бөтө бар. Оны ол датчиктар бу тарбак камсырын тохтугар, билеллер. Хадда камсылгарын. Оны через программа синтеза речи ыгытан тохтекene, чакихили ханганнан таарар. То есть киндер бу манны харалар, ото рядом компьютер турар, ол компьютер уже хангарар. Хангаран берер. Хангаран берер. Бу манны билбет дьоннор уже Маннык билбет дьоннору уже ол тыла ол дьоннору үйдүллер. Ол қасастақ оғыбыт инник 9 класс. Иди бар. Ох, просто бихи оны көрөн баран хөк бүппүс. Өйдөк тоҕо дет. Оны кино гран-при бұта. Иди бар. Онто ол қасылақ ате? Оны сылға. Бастықы онуга. Бастықы онуга. Дон тугата бары лоққан кирбит олы билиги. Оны ол ынырык улахан потенциал болға, То деді қанна бар тұтақ қайын. Особенно билген се инклюзивность дилерди. Оны инклюзивность бит, например, бу эн мен, например, тылы хоккей. Оны мен кимде дәп болғаны қадақ өдекпін. Олен онукка, ага. Олен онукка наха ынырык полезный болғата. Оны қадақ дальше барбытын, честно говоря, билбеппин. Ол ол боллагына, аха, билген Гонконгга университетка үйренәчер. Бу манна би мии бу онюлар гыттаачылар гаранан хаябда. Видео оғлан үтпіті. Барын билдерем де. От иккис қолы бұр. Оны иккис қолы бұр. О, мен наха интересно. Политехнический лицей 6 класс үйренәчті. Слепцова Ираден. Кини бу бихи паркы барды, Юкускай парката. Оны оғық майттанға хентяпка дыбы. Кумырдағыстар үйрәппит. Кумырдағыстар оған көксүгер красканнан кыһыл маған қара от күйөх точка турорту турорту. Қанда hüyrellerin, қанда баралгарын, тугу силдерин, оны бар үйрәппит. Күн айы о парка бара-бара о точкадан о кумырдағыстары буға-буға. О маршрут бөтө орон, карта орон. Оны бар үйрәппит. Де тоғы? Оны ол смысл какой деп күлдік. Кымырдағыстар, оказывается, хиргирелер, например. Хиргирелер. Бу бу муравейник, бу муравейник это серия табалар. Оттон эме хангыр муравейник это товарстағы бар бит. Там временные союзы, какие-то там враги. Колониялар. Оны баннык, оны интрига бар бит. Осыны на интрига. Оны а то жигнаг ол туга тохтекканы сыла тох болгады. Кадак бу ынырык ама бу опсаны айга ынырык полезный доктор. Оннук булла. Хеп. Это вредительлери дөрөлөр. Оны опсаны айты сири кахан тохтекканы. Салгын киллер. Салгын киллер. Ол хен допустим уже юнәлен үчү дүйүнәр. Опсаны ынырык тох айга надалах тох. Үйөн көйүр. Үйөн көйүр. Оны огынан баран кинлери, например, бу киха асты де. Оны муравейник ажыта асты. Өлөрө асты. Бүтте. Оны икистен уже ол же хирге үйескәбет бит. Өйтөн хаалар. Ол иһин ол кинилэри ол дьэ хайдах харыстыахха иһиний игин диэн рекомендация эбит оҕорбут этэ. Bunu өйдөөх кыс вообще молодец. Идэргим өттөн болҕомтуур ухханаады диэн этэр буоллаа диин. Ол иһин бу маннык этэбин от биологии муравьев диэххэ олох бу ити сверхвысокотехнологичнай перчатка оҥорор оннук улахан киэҥ хабааннаах болар. Хабааннаах. Очтор киһи маннык холобура үөрэнээччилэр өй мейер өттүнэн булбакка инник проекттарынан дии холобура эти туора саҥа маны технологическай технология өттүнэн микиллэрэннэр хайыырабыттар дии ол наһаа үчүгэй. Көрөөччүлэрбит үгүс дьону интириэһиргиир бу манна кимнээх кытталлар диэн. Хас класс диэн баар буолуо дии. Та бэлэр кыттааччылар биллэн тураллар буолуо дии билигин. Хайда. Бу биһи конференциятыгар Кэпсиэххэ Бастакы түмэх түһүмэх бүгүн биллибитэ. Ким иккис түһүмэх хааспыта. Холобура 102 оҕо, онтон түөрт оҕо хасса секцияҕа кыттар. Ол иһин 98 оҕо кыттар уонна 78 үлэ баар буолуохтара уонна сорохторо кэтэхтэн кытталлар. Хомойуох иһин холобура бу Сингапуртан түөрт кыттааччы кэтэхтэн кыттыахтаах уонна Сунстар бу Россия атын куораттарыттан Ростов-на-Дону, Ставрополь, Екатеринбург курдук куораттан сорохторо эмиэ кэтэхтэн кытталлар, сорохторо бу сирэй биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтаахтар. Өрөспүүбүлүкэ бары нэһилиэктэрин хабара буолуо дии, хайдахха оскуоланы бардын да? Оттон хаба хатаатыбыт. Дьоҕурдаах оҕолор. Манна анаан кыра кылаастары эмиэ төһө даҕаны улахан уопуттара суоҕун иһин, улахан таһымҥа тахха иликтэрин иһин үөрэтэ таарыйа бу бэһис кылаастан саҕалаан ыҥырдыбыт. Кыра оҕолорго диэммит бэһистэн сэттискэ дылы диэн туспа бэйэлэригэр чинчийэр оскуола диэн маннайгы хардыыларын ааһар чинчийэр оскуола диэн эмиэ астыбыт. Онно буллаҕына бу биһи Арктика иин улуустарбытыттан оҕолор бары кыттар возможности хаду биэрээрибит эмиэ ыҥырдыбыт. Ол таһынан онто бу Олимпиадаҕа, ити ол Science Fair-гэ иин уже опыттаах оҕолор кыттар буллахтара дии. Оттон һэм биир Арассыыйа араас кэмпириэнсийэлэригэр миэстэлэспит оҕолор үлэлэрин ханна эрэ уже били көрдөрбүт, сыаналаппыт диэн оҕолору талан һэм биир кытыннарабыт. Ол иһин үксүтэ улахан класстар буолаллар. Онтон бу кыра ол чинчийэр оҕолор оскуолалар кыралара эмиэ та барытыларын хаба хатаатыбыт. Бараларга болҕомто ууран. Болҕомто ууран, онно улуустан барыларыттан кыттааччы баар буоллун диэн. Дистанционный этапка бастакы кластерами кытта дьүттэр. Оннук этэ. Билигин биһиги кыргы тохтуулга барыахпыт, күндү көрөөччүлэр кэнтэргиллиэхпит, биһини кытта бирге ол. Дьокуускай куоракка аҕыс час тосхойдо. Быһа эпиргэ биһиги олох күһүгэр бүгүн биирэ олоробут. Бу 5 30 күнүттэн буолуохтаах интеллектуальнай ньуулар тула кэпсэтэбит эһиэхэ сырдатабыт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит WhatsApp-ка эмиэ олус сэргээбиттэр бүгүҥҥү тиэмэни, ыйытыылары үгүс. Олортон биирдэстэрэ туох диэн. Бу Олимпиада ханнык тылынан барарый диэн. Ити хас эмэ омук дойдута кэлэр диэтибит диэн. Аты билигин дьиҥин эттэххэ аан дойду үрдүнэн туох наука тылынан английскай тыл буолар. То диэтэххэ кини олус чэпчи, чэпчэки үөрэтэргэ редуцированный уонна ону таһынан наука ыһыаннаахтар. Философия тоннук. Бээтин тылын философията. Тоҕоннук диэтэххэ наука боллаҕына хас биирдии дьон элбэх киһи үлэлээн бииргэ үлэлииригэр анаммыт туох тэрил буолар. Онон буоллаҕына дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр өссө ону билиилэрин биэрсэллэр. Ол биэрсэллэрин наадатыгар биһиэхэ бизе тыл бар буолуохтаах. Ол тылбыт буоллаҕына английский тыл онно хаама сөптөөх буолар дьиҥин эттэххэ. Тоҕоннук буолбут идин токуйдаан көрдөххө дьиҥинэн били билим өрүтүнэн токуйдааһын бэйэтэ туспа методикалаах. Научно-критическай токуйдааһын методиката диэн ааттанар. Ону били эһи баҕар өйдүргүп буола ити Ньютон эҥин инниттэн өссө оҥоһуллубута. Хаҥа органон диэн ааттаах кинигэ үөскээн тахыбыта 1634 сыллаахха. Ол кэнниттэн буоллаҕына хаҥа современнайдык эттэххэ билиҥҥилии наука токуйдааһына баар буолбута. Онтон олоҕураммыт биһиги барабыт. Дьиҥинэ эттэххэ киһи арааһынай токуйдуур. Онтон наука токуйдааһына, науканан дьарыгырааһын отой туспа көрүҥ. Ол, ол көрүҥүн наадатыгар биһити бииргэ туохтан оҥоробут. Оны ити дьиҥинэ эттэххэ биир отой үчүгэй туохтаахпыт. Аан дойдутааҕы чинчийэр оскуола диэннээхпит. Ол бу 18 сыллаахха ыытыллыбыта, 17 18 сыллаахха, 17 сыллаахха ыытыллыбыта, уонна бу билигин баллааны үһүс төгүлүн эми ыытыллар. Бу туох дьиктитэ диэн туох манна араһаны ирдэттэн оҕолор кэлэллэр уонна бииргэ баллааны хамаандаҕа олороннор үлэлээннэр чинчийии тугун ыыталлар. Холуба ханнык эрэ теманнан уонна бээтигэр буллаҕына результаттары биллибэттэр дьигинэн хайдах буолуохтаах. Ол иһин ити туох аһаҕас биһи холобур этэр кыахпыт туох тугунан кинилэр буоллаҕына результаттар туох буолан диэн. Онон интэриэһинэ дьиҥнээхтик үлэлиир дьон науканан дьарыгырар курдук буолан таххар. Онон коллаборация диэн онно биһиги оҕолорбут улаханнык онно үчүгэйдик кытталлар. Эти холобурдааҥҥа үчүгэйдик кэпсээбит инни били проекттары инни истэннэр хэргээбиттэр онно холобура эти уонаҕа сыллаахха буолбут проекттары дуу эбэтэр ханна усын киирэн көрүөххэ сөптө. Туор маннык анал хирэйдэр игин бааллар да. Дьигинэн сайт бар. Ону туох диэххиний? Ол проекттар дьигинэн испиэктэри барыта бар. Ол гынан баран хороҕо бүппүтэ. Ол гынан баран дьигинэн абастаныы гыныаххайын, конечно. Билигин биһи то пока билэмнэн сылдьабыт. Ону урукку проекттары таһаарыахпыт, көрдөрүөхпүт. Хас сыл буола-буола буоларый диэн интириэһиргииллэр, Владимир Анатольевич? Оттон 4 сылга биирдэ буолар. Олимпиада курдук. Олимпийскай оонньуулар курдук, онно ти холобур Дети Азии оонньуулар курдук. Холобур ти Дети Азии 16 сылга буолбута. Онно булана как раз Егор Афанасьевич Борисов трибунаттан эппитэ дии. Биһиги спорттан интеллектка көһөбүт, улин 16 сылга интеллектуальный оонньуу ыытабыт диэн. Онно онтон Айсен Сергеевич билигин буолан уже сылга, 4 сылга биирдэ ыытабыт диэн иккис оонньууну ыытан эрэбит билигин. Онтон 2 балталга эмиэ ыытыахпыт диэн эрэнэбит. Оннук буолла. Оту туймаадабыт 30 үбүлүйдээҕи буолуо диэссе. Отун туймаадабыт плана сылай болар, сылай болар. Ити International Science Fair эмиэ сыла айы ыытыахпытын баарабыт. Тон ити емиш буллана биһи бэйэбит туохпут тэрээһиммит буолбатах. Ол буллана Межрегиональная ассоциация творческих педагогов исследователь ыытар тэрээһинэ. Раз-раз сиринэн буолар. Биһиэхэ уже үс төгүл буолар Василий Климович эппитин курдук. Оттон бартын бииргэ холбоон ол 4 сылга биирдэ буолар Олимпийскай оонньуу курдук. Оннука. Уонна били сельская бар диэбитин де? Атын ти туох Оскуола. Туох те? Туох тыһиригер сыһыаннаах үлэлэриме бар булааччылар. Холобур ти туох международная сельская школа принциба диэн маннык бу буолар сир сиргэ туох проблема баарый ону тохтууллар. Ырытан көрөллөр, чинчийэн көрөллөр. Холобур биһиэхэ ол мерзлота буолуон сөп, климат буолуон сөп, уонна ол тыа хаһаайыстыбата буолуон сөп буллаады. Вот, ону булана мин бэйэм холобур ти исследовательская школа эмиэ туох подопытный курдук буолаа диэбитим уну асылга. Оҕолор булана тугу чинчийбиттэрэ. Киһи хайдах бу утуйарыгар туох процесс түбүтүгэр барар диэн. Онно ол лаборатория киирбитим, ону миигин маны төбөбүн бартым маннык датчик бөтүн утуктаабыттара. Туора тугунан специальный составынан биһэн баран. Оны утуйан көрдү. Онно булана утуйан хаалбытым онно. Онно онно утуйар бар ону датчик бартын устубута онно туора волна барар хайырын диэн утуктан. Активность мозга. Бирбеккелээбиттэр оҕолор. Ээ дии. Ону маны утуйар бар булана көрөбүн аҕалар тохтор оҕолор атахтарын. Оҕолор тахтар баралара тус-тус бөгнөөхтөр. Олох международный лабораторията биллэр диэх. Сөп тоҕор. Туох диэн Ленский крайга хаһан тиийиэхтээхпит диэн ити били Science Fair-га дьаарбаҥка кыттар арааһа оҕолор ыйпыттар быһылаахта. Аха. Холбура бу дьаарбаҥкаҕа биһи дьаарбаҥкабыт бэһис от ыйын бэһис күнтэн саҕаланар. Холбура атын тэрээһиннэр бэс ыйын 33 күнүттэн буоллаҕына, биһиэнэ от ыйын бэһис күнүттэн саҕаланар. От ыйын бэһис күнүгэр открытие буолар уонна от ыйын 10 күнүгэр закрытие буолар. Уонна маннык ыйытыы бар, бу ыйытыыттан үгүс маннык бу үөрэх чааһыгар, ыччат үөрэниитин, билиитин чааһыгар таарыллан ааһааччы. Туох диэн, холобура, оҕо өрөспүүбүлүкэҕэ үөрэнэн, билии ылынан, баран атын тас дойдуга тиийэн олохсуйан үлэлиир, хамныыр, өрөспүүбүлүкэтигэр эргиллибэт диэн. Итетеллерди. Инне холура ханаҕатын билестиң эрэ баҕас. Мин холура атын дойдулары көрөбүн. Туох Корея бар, улустаға инна, аҕыйах улустата дьиҥинэттэххэ 30 жыл болла. Кинилэр болла маннык туохтаахта методикалаахтар. Арахана умук хиригер бар тырыыталлар оҕолорун, онно кинилэр профессордар буолаллар үчүгэй университеттарга, онно бээлэрин оҕолорун өссө күүскэ үөрэтэннэр, олор төптөрү төннөн кэлэннэр дойдуларын күүһүрдэн кэбиһэллэр. Профессор буолан кэлэллэр. Профессор буолан кэлэллэр, онно үлэлииллэр, өссө эбии оҕолору ол университеттарга аҕалаллар. Инньэ гынан буолла бары бастыҥ университеттарга бартыгар Корея оҕолоро үөрэнэ сылдьаллар. Уонна онон дойдуларын күүһүрдэллэр. Тоҕо диэтэх ханаан дойдун бартан хабан олороллор. Ол курдук Сингапур оннук туохтуур, ханнык баар эти билиин билиилээх хайдыбыт дойдулар бар оннуктар. Онон боллаҕына холор дьоппуоннар боллаҕына бастаан оҕолорун үөрэтэллэригэр 1968 сылтан 3 миллион киһини аан дойдуга таһааран үөрэппиттэр. Онтон 3 миллион киһиттэн буоллаҕына аҥаара төннүбэтэҕэ. Ол эрээри буолла хайдыылара улаханнык иһин биир буолбута. Тоҕо диэтэххинэ, ол омук иһигэр барбыт дьоннорун иһин биир көмөлөһөллөр. Элбэҕи аҕалаллар туохтулар. Биһиги буолан норуоппут аҕыйах буолан биһиги бэйэбитин наһаа сөбүлүүр буоламмыт төптөрү төннө турабыт холобур. Төһө да өр сылдьыбыппытын иһин туохтаах буолан мин төннөн кэллэ. Ол курдук эмиэ барыннык төннө сылдьабыт. Онон дьиэни эттэххэ хайдыа. Никибер Никитичне туоханаллар. Биһи бу эмиэ вопрос баар дии. Бу Олимпиада кыттыбыт оҕолор ханна тиийэллэр диэн, төннөллөр дохуохту диэн. Бу самый бу способный оҕолор бу центральный вузтарга үөрэнэ бараллар кырдьык. Онно антах үчүгэй үлэ булан хаалаллар. Биһи манна, конечно, көтөннүөхтэрин, оннук биһиэхэ үлэ суох. Сөптөөх кинилэргэ сөптө. Ол иһин кинилэр анта хаалан, биһэ бу эттим дии, билин биһэ көмөлөһөллөр диэн бутуохха бу задача оҥорорго. Ол холбой уонна Виталий бар. Билин кини Казаньга олорор. Вот кини эмиэ хылай биһэ кыттар, курук көмөлөһөр хөптө. Онно билин эмиэ холбура Яндекска Гаврильев Валера, ким Булатов Василий туохту үлэлиһдилэр. Кинилэр биһиннеме көмөлөһөдилэр хөптө. Бу кими эппитим Василий А да, өссө биэхэ бу биир бар хох чемпион мира бар биэхэ Василий Артем диэн кини Санкт-Петербурга үлэлиир туоха литмоға. Вот кини эмиэ биэхэ курук кыттар, курук член жюри задача биэрэр, биһитини курук поддержкалыыр. Конечно, ким Василий Климович эппитин курдук биһитини оҕолор элбэх оҕону ыыттахпытына кинилэр көмөлөрү сэлбээн иһэр өттө. Онон мин хаалаллара, хаалан үлэлииллэрэ улахан куһаҕан суох. Ким биир отдачалаах буолар. Улахан. Оннук ди. Номер вопрос чахчы ортомнох тиэххэ. Дигинен биһиги араха туар туспа программа көрүөхтээхпит. Биһиги бэйэбит целевой фонд будущих поколений титунами тукуйдубут. Онно эми бир проекттаахпыт сотворение будущего диэн. Кутан баран ол араха аҕыйах буолуо диэхнибин. Государственная программа бар буолуохтаах. Талааннаах оҕолору индивидуальное сопровождение быһыытынан маннык меджи бэйэбит фокус дьаһдьар курдук. Онно кинилэр кинилэр талааннара бу биһиэхэ саха иһигэр хайдаар туһаныахха наада диэн применение булуохтаахтар бэйэлэрин талааннара манна диэн. Оннук ити үөрэхэрии проблемата буолбатах буоллаа диэн. Бүтүн республика бары хайысхалар бартын проблемалары диэххэ. Үлэн кинне тус сылла программа надо была. Итини холобур би съезд буолаары турар билигин туохтар педагогическая общественная съезда ол онну митини ырытаары дьабыт. Сөп. Онотон бу өссө төгүл буолаары турар тэрээһин туһунан этиэххэ дии. Ханна холобура киһи көрүөн сөптүн да. Ити холобура бар сайттарга ди, анал каналларга сайтарга бар буолар. Биһиэхэ би үчүгэй батуохтаахпыт, тэриллээхпит ити медиа школа диэн. Ону оҕолор буолла кэскилиҥин биһиэхэ уруккутта үлэлии турар туох медийный улахан тэрилтэлэр бааллар. Онон буоллаҕына туһананнар, бииргэ хайысхалананнар оҕолор мунньустаннар, ону ырытан көрдөрөллөр, хас күн аайы кэпсииллэр, барыта буоллаҕына биһиги арааһынай көрүҥнээх буола социальнай туохтарбытыгар баар буолуохтара барыта. Ону дьон көрүөҕүн сөп, туохтуон сөп, ону ону таһынан буоллаҕына барыта үчүгэйдик интерактивно көрдөрө сатыахтара ону. Ити медиашкола диэн оҕолор буллаа дии. Оҕолор оҕолор тустарынан кэпсииллэрэ атын оҕолорго тиимтиэ буллаа дии. Ол иһин итинник токуйдаан оҥорбуппут. Оннуга. Онно тоқолбура сылтан сыл хайдыы баран иһэр дии информационнай да өттө, холобура интернет даҕаны өттө билигин ыччат дьон холобура бу эһиги опыттаах дьон этэр ханаҕытынан хайдаай холобура көрүүлэрэ билиилэрэ сылтан сыл тупсан иһэр буолду дуу? Отой күүһүрэн иһэр, тоҕо диэтэххинэ олор билэллэрэ элбэҕэ бэт, уонна онно таһынан кинилэр метапредметнайдык токкуйдууллар, барыта биир эрэ өрүтүнэн буолбатах, бары өттүнэн барытынан. Онтаһынан була биһи хаханда токкуйдаан көрбөтөҕө өттүттэн эмэ токкуйдууллар. Онон атын оҕолор кытта биссэннэр өссө элбээн билэллэр. Онон быһааран биэрэллэр биһиэхэ маннык буолан хөбөҥ диэн. Холобур, билиини шөбө биһи туохта проекттаахпыт ити туоха космоска спутник оҥораһатыыбыт. Оны бэйэбит оҕолорбут биһиэ быһаараннар буоллааны спутник оҥороннорун таараһатыы дьаллар. Учууталларын үөрэтэллэр. Биһини үөрэтэллэр. Интересно. Эһигиттэн истиэххэ ити ити ыйтыыга. Мин туох туһунан этээрим Тоҕо этэ оҕоор ханнары үөрэнэ баран баран тоҕо төннүбэттэр иҥдэ. Мен санаабар биир самое главное патриотизм диэн баар буолуохтаах. Эн, например, эниэхэ государство тугу эрэ пообещает диэххэ эн кэллэххинэ маннык төлүөхпүт, маннык төлүөхпүт диэн. Ону эн патриот буолтах буолаххына эн төннүн Москва курдук куоракка кэлэн баран Москва диэн ынырык туох буолгаады супер город диэххэ. Он Москва кэлбит киһи ханна да төннүөн баарбат. Ол гынан баран, эн, например, бу дьэ кырдьык дьиҥнээх бэйэн дойдун патриот буолаххына, үөрэнэн баран, туга эрэ достижение ылан баран төннүөххүн дэсин. Например, ити американецтар бар этэллэр де. Американецтар, американецтар, оннуктар, манныктар иҥин де. Американецтар на самом деле кинилэртэн улахан патриот суох. Ынырыктык оҕох просто хөбүлүүллэр. Былаахтарын да хөбүлүүллэр, гербаларын да хөбүлүүллэр, ол гимнарын да хөбүлүүллэр, оҕох өлөөрүн алгырды. Ону ону гына гына. Ота биһиэхэ, например, мин, например, наһаа наһаа үчүгэй диибин. Ити бу били оскуолаларга гимн ылыахха диэн булга ди. Мин вообще ох двумя руками за. Оннук буолуохтаах. Патриотизм диэн баар буолуохтаах эбээт. Сөп. Оҕолорбут инникилэрин туһугар олус туһалаах оонньуулар буолаары туралларыттан астынабын, оннук тиэханыыбын диир уонна холобура манна бу төрөппүттэргэ дии маннык маннык олимпиадаларга, маннык таһымнаах олимпиадаларга кытта хайдах иитиэххэ уонна хайдах туохтан саҕалыахха сөбүй диэн инник сүбэ-ама курдук этиэххэ иҥэ. Оттон науканнан оҕо дьиҥинэн эттэххэ эрдэттэн отаһаҕалыыр. Уонна ити Владимир Анатольевич баҕайы проект биһи ааспыта. Ол проект буоллаҕына ити оҕолору буоллаҕына оскуолаҕа киириэхтэрин иннигэр науканан дьарыктанарга. Ол проект буоллаҕына биһиэхэ билигин үчүгэй баат үлэлии турар. Я исследователь. Я исследователь диэн ааттаах. Оскуола киирбэтэх оҕолор кинилэр дигинэн учуонайдар ырытан көрбүттэрэ кинилэр төбөлөрүгэр процесстара барар процесстарын. Ол кыра оҕолор процесстара улахан учуонай төбөтүн иһигэр процесстар бараларын курдук эбит. Потому что оҕо бартын билэ-көрө истэ сатыыр булла дии. Чинчийэ Ол иһин буолан кини ол кыра чинчийээччи буол диирин уже. Уонна элбэх пай информацияны ылар. Ол иһин ити тугу сааһы хайдара күтүтүмүөххэ наада. Уонна ол оҕо ыйытарын, оҕо тугу эрэ баар ол тугу эрэ чинчийэ диэн адьатарын, хайыырын иһин улаханнык улахан уурбакка, мөхпөккө, хайаабакка бартын поддержкалаан иһиэххэ наада. Ити сааһын не холобур оҕо раз раз болар болу да? Тон ким бар дии? Раз раз аар билетler. Масару Ибука диэн Ибуки диэн один из основателей компании Toyota, да? Кинигэлээх диэн. После трех уже поздно диэн. Ол аата дигинен наһаанны хомолтолоох буолбатах, конечно, после трех не совсем поздно. Вот, но все же туох тем булла дии. Олох эрдэттэн хаалыахха диэн. Ол үс саан үс саа ухоҕону кытта. Оннук тохтуохха. Кырого меджи оннук тохтуохха. Чинчиилэр баллар. Холобур, Нобелевскай лауреаттар эм бары үс саастарыгар ааҕар буолбут. Бээлери. Оны хайда ааҕалларга диэн төрөппүттэр олороллор уонна бу маннык буоллаҕына бээлери оҕолорун көрдөрөн ороллон олорон ааҕыахтаахтар кинигэлэр. Улаханнык. Олор бия биир үчүгэй буол бар этэ Олег Федюкович. Улахан талааннаах оҕо. Билигин буоллаҕына кини ИТМОну бүтэрдэ. Уонна кини буоллаҕына туга эти дипломный проега бастакы местен ылда ИТМО үрдүнэ. Санкт-Петербург. Ол оҕо буоллаҕына миэхэ этэр икки аҥар ааспар ааҕар буолбутум диэн. Тоҕо диэн эттэххэ мин ийэм миин олордор диир уонна алгебра учебнигын ылан аахтар. Төрөппүт оҕотун кытта дьарыктанар. Аа, дьэ маныга ааҕар бу. Оны ол ен алгебраны бастакы кинигэтэ, аахпыт кинигэтэ. Онтон иккиһэ буолла колобок. Дьонон икки астаах оҕолоох төрөппүттэр эһиэхэ билигин хаамай оҕо били тугун тутар кэмэ диэн этэллэр. Учуонайдар даҕаны ити этап тугун этэллэр, ааспыттарын ааспатахтарын, ону ханна киирэн көрүөхпүтү сөбүй диэн таххар да ханнар маннык буҕа ааста ааспата диэн. Бу Аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньуулар сайтарыгар тахсар уонна бу конференция туһунан чулаан эттэххэ конференция эмиэ туспа сайтаах. Онно эмиэ бу түмүк тахсыбыта. Оны кэтэн көрүөх наада. Ага. Сөп. Кыра класс оҕолор кытталлар олус үчүгэй, ити саастарыттан билиигэ тардыһан аны 4 сылынан өссө кыттыахпыт диэн бэлэмнэнэ таарыйа, элбэх билиини ыла сатаан элбэхтик дьарыктаныахтара турдаҕа диэн ити били бэһис класс оҕолорун даҕаны эттэххэ дии. Ити оту Александр Васильевна ийин бэссе кыратык истиэххэ баҕарабыт. Бүгүнкү Оттон ити бастакы класстан да саҕалаатыбыт диэххэ сөп. Ити били бастакы түһүмэхтэн кэпсээбитим дии цифровой платформаҕа реактор диэҥҥэ. Онно буллаҕына бастакы класстан 11 класстарга тиийэ ыҥырбыппыт. Ону көрбүппүт ити 1300 оҕо тахса ити 28 регионтан кыттаргар, Россия регионнартан кыттаргар үксүтэ барыта начальнай школалар этэ. Ол аата бу хааска оҕо чинчийэр баҕата күүстээҕин көрдөрөр буллаа. Дьэ, ол биһи ону сөпкө биһи кыайан туһаммаппыт дии саныыбыт. Тойтахына биһи оскуолаҕа ону үксүтүгэр чэти хэттис ахсыс тохсус син класстан эрэ хаҕалаан дьэ боҕо туохха эрэ тиийиэхтээх, туох эрэ достижение ылыахтаах, үөрэххэ киирэр бу туһалыахтаах диэн дьэ родителлэр, учталлар хамсанааһыннарын саҕалыыллар. Ол хаҕана буолла оҕо дьоҕура чинчийэр хас биирдии оҕо төрүөҕүттэн көрө-билэ сатыыр буоллаҕа дии. Ону биһи бу Владимир Анатольевич Метте дии икки тааһыттан холобура чинчийэр дьоҕор. Биһэт ааҕарга диэн буолбатахпа. Холобур хорох оҕолор ону маны ыһан тахсаллар ди холобур. Ону төрөппүттэрин улаха билээбэттэр холобур. Ону дьигинэн кини ону билиэн баар була. Хайдах бу туох баар бу иһигэр диэн. Чинчийэ сылдьар. Чинчийэ сылдьар. Ол оһон ити өттүттэн ылан көрдөххө биһи уратыта диэн урукку оонньуулартан уратыта диэн олох били киэҥник бу чинчийэр дьоҕурдарын сайыннарар гына киэҥник оҕону тардарга быйыл чати сананаммыт инник ыыттыбыт. Билигин холобура IT идэтэ инники таххан турар буолаахти. Холобура хааччахта кэмигэр биһигини көрдөрдөр ики холобур дьиэтигэр даҕан олорон үлэлиэн сөп. Дьиэтигэр да олорон элбэх боппуруоһу быһаарыан сөп диэн ди. Ити өттүнэн эмиэ кыратык Отой туспа эйгэ буолла ити. Оҕолор бэйэлэрэ ити туох диэн ааттыыллар? Били метаверс диэн ааттыыллар дьиҥинэ эттэххэ. Туспа эйгэ бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэригэр олус түргэн, кинилэргэ буоллаҕына чэпчэки, бар өттүнэн барытынан улаханнык комфортнайдык онно олороллор оҕолор. Уонна бэйэлэрин кытта кэпсэтэн түргэн маайт ону маны таһааран иһэллэр. Уонна тыллара хайда турар. Олохолор билигин буоллаҕына элбэхтик ити арааһынай хаҥа буоллаҕына тылларынан билигин туохха киирэн эрэллэр. Квантовай программирование. Ол курдук биһиэти үчүгэй квантовый программирование проектордаатыбит аан дойдуга таһымгар. Ону оҕолорбут билигин онно туһананнар билигин ити холобур был Артем Васильевиҥин туохха кэрийэ үөрэнэ бастыҥ университекка холобур. Второй Артем Васильев. Өссө биир Артем Васильев баар. Ол курдук онон билигин оҕолорго барыларыгар аһаҕас кыах баар буолла. Уонна билигин аан дойду үрдүнэн барытынан биллиэхтэринэ. Уонна дойдуларыттан долороннор улаханнык билигин пространство тугу хүтэн хаалла. Бириэмэ уонна пространство туга. Дигинетте хаматтан олоронно эти би көрдүбүт биһи оҕолор бытахханнар улахан компаниялар энтерийдилер да хакайрын дьоннор. Бол курдук эме болон үчүгэй баайт. Оттон онно ити өттүтэр эттэххэ цифровой эти технология ханнык баҕара эргэ киирэ. Ол уже тыа хаһаайыстыбатыгар да холобура билин эти умные теплицы, арааһына эти технология тохтабына ити программированиета туга да хуох табыллыбаккын. Ол атен быраас буол, биолог буол, химик та буол да бит даҕаны ити цифровой компетенцията хуох эн аныгы кэмҥэ кыайан сөп түбэһэн үлэһит оннук буолбаккын. Ону хайа ол иһин оҕолорбут билин проекторын ылан көрдөхпүтүнэ ити инники хардыыны даҕаны көрдөххө элбэх баҕайы ити настыки диэбит курдук үлэлэр кэнники кэмҥэ тахсан эрэллэр холобура. Никифор Никитич этэр. Ити хас саастартан саҕалыахха диэн ити килбитиэн мен холобура холобурна этиэхпин сөп. Холобур программир мен программирынан дьарыктаммытым ыраатта дии. Урут холобура ити программирны онус класстан үөрэтэрдилэр. Онно ити биһи успейдаан эмиэ хин бэлэмниир этибит сөптө. Онтон онус класс олох уже олох хойтууллар. Ахсыска хеттиска туохтаабыт көспүппүт. Онно сразу же эмиэ результат барбыта. Ити диакона Файтал иин Всероссийскай олимпиадаға иин бастаабыттара. Онтон дьэ билигин уже хеттис ахсыс класс эмиэ ула уже туох буолла хойтан хаалаллар. Мин төһөннөн эрдэ хаалыгын оччоннон оҕо ситиһитэ элбиир сөптө. Билин бу мин Всероссийскай олимпиада эмиэ туохтубун көрөбүн онно бу кыайыылаахтар куруук үһүс төрдүс класстан саҕалыыллар. Сөптө. Вот. Онтон дьэ сайдан-сайдан уже 11 класс тиийэхтэн уже чемпион России буоллар, чемпион мира буолаллар оннук. Инньэ гынан төһө ханнык барар хайысхаҕа төһөннөн эрдэ хаалыын оччоннон результатын үрдүк буолар. Оннук. Манна бәрі гымыты өсө кыратык. Бу Василий Климович туох диэбитэ, математика царица наук диэн. Кырдьык оннук. То где-то математика системность мышления диэҥҥэ үөрэтэр. Взаимосвязи между явлениями булар. Онну үөрэтэр. Ол иһин ким да бу, кырдьык бу кем Александра Телегардова биолог да бол, туара дояр да бол, фельдшер да бол, эдиэхэ бир хаһан баарына математика надо. Ол иһин оскуола бу математиканы дьигинэн олох улаатнарыахха наада, по идее. Үрдүөххэ наада. Аха. Тоҕо диэтэххэ, математика кырдьык математиката туох көрүлэр. Бу биһи оҕолор устуубут, бу биһи оҕолор устуубут, бу биһи оҕолор муостабыт барыта математика основата. Оту математиканы хайдах гынан оҕоҕо интерес тардыы хой. Холобура Вот. математика Математика скучная наука дииллэр. Оо түһэ түһэллэр булу оҕолор ди. Холобура Ну, математиканы дьоннор хайдара туох курдук ор барта формула диэн курдук ханыыллар. Ону дигинен математика математика логическая задачаны иҥин занимательная задачаны хоттатан эгин ону тардык холобур мин холобур математик быһыытынан кыра оҕолор кытта медиаркна дьыбытым. Ону маннык киһи кардык токуйдуу түһэр задачалы интересный маннык формулировкалаан задачалы бердаккына оҕолор тохтууллар. Ону эбиһээт ону отличник буолбат, холобур оннук уустук задачаны хоттур. Миэхэ холобур биир кружок бар, биир оҕо дьарыктаммыта, бес класс көрүнэр, онна этэр төшөдик хоттур этэ задачалары, онна этэр: мин математика үстээхпин диир. Ну кайда үстүкэ кайдар оннук булар диир. А так маннык тохтур этэ логический задачалар хоттур. Онтон хыдьыбыта хыдьыбыта, онтон хүппүтэ, онтон онус класска келбите миэхэ. Онна туох диир: мин мехматка киэрпин бардым диир. Он мин булана кини хаддара мөр тохту күөрнер курдук ханыр булам кини. Онна когда мехматка кирер нагы деген деме бе испет токуйдуун, онна бу мехматка маны кадачылар хоттуулар деген подкидывать дижон кибер. Но ким соттур соттур, онтон булана кенники улох мигин бартын курат туа эккертер болбут. Мен каста школа жарты жибут. Онна ки институт развития образования, оны имиге Ону хас тибит эн онну верт кан канна онну вертаан диди. Мин эккерте эккерте адачы отту жер болбута. Онтон тохтабыта кирбите, мехматкам гуга кирбите. Вот аспирантураны битербите. Оны все бир хамай бастың школа бар ди. Тока Россия жакка математической школа при МГУ. Ол онно преподаватель люди вот все. Так что не все, так что любой может, как говорится, если взяться, то получить результат, да. Сагалырга хаһан бар хойуп болбатах. Хайф болбата. Оны дина тыл было математика де. Ан тух эйге тылы бар дигнет. Онун бия боллан испитер олар математика. Ого хаспыт. Оны бир пример бар. Холбурти хахнер алтуны сылларга ким Привалов тем бар деп атты. Ол буланы летчик кийкелдади. Бияка бана на математический факультет. Математика уверена, студентны. Летчик. Летчик. Ага, оны уверенен бар битерен баран наука бар бут, онда доктор наук болбута. Биллер. Биллер доктор наук. Кинигелер. Хөп онутон түмүккө этиек кайыңар. Василий Климович. Отон биһи бу оонньуулар бу толус интирихинейдер. Улаханны болгоен көрүм. Оннан тымпаргытын ыңырабыт биһиги туохтар бытыгар платформалар бытыгар барта бар болу. Жон интирихиней хайда оҕолор кытта жылым туһунан оннан аңа информация быгылыктара. Онна оҕолоргутун кытта оҕолоргутар болгомтуну уруң, онна кинилер интерестерин поддержкалы хыджың, онна тон кинилер төһөдааны холобу үөраккыңын ситиһилере билиңи кемге наһаа үчүгэй буолбатын иһин инникиге тахсыахтарын хөп. Ону булана кинилерге туох сөптөөх туох сөп буларын маннык көрө истэ дьаҥыт ме маннык предлагайды дьеккут. Онно бу мал академия келен жарктыннар сайтка информация бар, эгин раз туохтар образовательный программалар баалар. Барта маннык супер одаренный оҕолор гер болбатах. Онон сөптөөх программаны булуққа хөптү. Ити курдук күндү көрәчләр. Бүгүн биһиге 5 син 30 күнүттен 10 күнүгөр диэри ыытыллар. Быйыл 2 төгүлүн ыытыллар. Норуттар иккерларгар үйрөнәчләргә интеллектуаль юлар тула эттибит, кепсәтибит, билиһиннәрдибит, болгомтоот иһин мактанабыт, сытан олорон халаман сылбыргаты кылжың, үлүмнәһә үйөрү көтөмәл жолох үйүгөр болуң диэн туран бүгүнги берибин темиктибин көсү калер. Өссө.